Khai le lungdam ei le, tu kik ni le guai, nuam hang ei. Tuni Topa in ah cidam ludamnate hong pia in a thakin ah hong kimusak theih manin tua Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. In ah, nuam i sa hia guai? La kisate zong zak no vei mete, thawnkim. Thawnkim mai mete. Hi in ah thu kigente zong zania Bible study a za kha lo tia dinga zong tua cell group ah a za kha hi pah hi uh ci ei. A manpha mahmah maw. In ah lungdam hiang, mailam ah zong a ding kituh ziahziah ding. Amen. Halleluiah. I vekpi in ah tha kipia ngeingai ding hang a, Pasian phatna nei khawm ngeingai ding, hunte cilzat lo ding, hun zangte nong cilzat tuan lo ding. Lawm aw, i kipat masang na ci na sa no suah zaw limlim na kici vok. Kum 10 na kum, kum 10 kiam hi na kici leu cin. Amen. Halleluiah. Pasian min i phat ma le i phat khit pen kibang het lo in ah, i no suah dan kibang het lo ahi ve. Amen. Tua Pasian min phat veve a, a nui zo lote pawl, a maitai zo nai lote bel tu sun, bale min, antang thungin a tawh gen cih taka genin hai phuam hi in ah tuate pawl, zasana gawi ding hi ci-in maw. A minte le lawh theih ziau hi in, a puamte pawl bel zasan kuang ah zasan tawh gawi ding ci mawk in ah. In gawi zan khawng na up kei uh le. Lawm aw, gawi zan ut nai sam kei ni teh na kici lai dih bel khat ve. Nui siusiau sa in, maitai sa in ah. Lungdam hang in ah Lai Siangtho. Man mah ei. Khatvei i zat le man gawp lo ei cia mu. Le tai ta hi in ah. Tu nong pia veve uh ei cia zang nin. Hi in ah. Hih tengah khatna ah i vekpi in ah simkhawm ni in ah. Hebrew a lian 13 a neu 6na sungah khat, nih, thum. Tua ahih manin kimuanna lungsim tawh hangtakin Topa kei hong huhpa hi a, ka lau kei ding hi. Kua in bang hong cih zo ding ahi hiam, ci ngam ni. Amen. Pasian kammal i muakna in khatvei khutbetna nei khawm ngeingai in ah Pasian kammal kipsak ding hiam. Halleluiah. Pasian in ah bangci, Topa pen kei hong huhpa hi a, ka lau kei ding hi. Kua in bang hong cih ngam ding, kua in bang hong cih zo ding a hiam cih pen ci ngam ding hiang, kimuang ngam ding hiang cih hi mawk ahi ve. Tua hi ciah tuni-ah i thulu ding kong teel in ah ahih leh huhpa. Maw, huhpa. Huhna i kisam hia le guai? Pasian huhna cih thadah zuente huhna nangawn zong a gal i det hi ve. Ahi na, zuente na i sang uh thei lo ding hiam cih khawng. Meeting le hang, computer kisam maw, sang naupangten ci leng, a zuen lam pan hong pai lo ding maw cih khawng pai pahpah ahi ve. Ahi zongah tuni-ah huhpa hong gen pen zuente zong hi lo in, na zi na pasal zong hi lo in ah, na innkuanpihte zong hi lo in, i Topa Pasian pen huhpa hi ci. Amen. Halleluiah. Khatvei ko la sa in ah, sinungah, kitangvalsak lai khawng hi lo dia. Hin, a naupa pen zi nei khin khat in dia, Pa Cinpite inn veng hin, gen leng thei pah ding ahih cianga. In amau kiat a nau hin. A naupa pen in ah, a nu a sih takteh, a nu le pa a ngaihna ah, aw, leitungah a kip om lo a, hong kinusia ka hi hi a, mate khat khit khat ah om lo a, Jesu lo ngal i muan ding dang om lo hi a ci, tua a deihna ah, na nu zong muang ken, na pa zong muang ken aw. Cih la na thei uh na. Ken hong tua teng bek thengsa dih ve ua. Ka lungsim sawt uam velval lai maw. Tuate hong bei ding a mate. Jesu bek mah bei cih om ngei lo. Jesu suangpi belin ci ahi ve. Hin ka sak keu le ko, a upate pen tuiphum hin. A naute AG hin. Ko a tua lang saksak un ci cia a Salom AG tengin tha ngah lua va sak e. A upa zong namsa hong dok lian. Zu kha maih cianga, na nu zong na muang ken, na pa zong muang ken, na sanggamte zong muang ken cih mawk ci. A namsa hong dok ahih cianga, a lasa teng zong tai gai. A vek a tai. A zi a ta zong tai ahih tak cianga tai lo phamawh. Kua, kua i muang ding phial zong tai photphot ni ei ci. Namsa hong dok mawk ahih cianga. a kitai ngeingai hi inah. Hih Lai Siangtho ka sim kawma hih phawk peuhmah kai ve. Nidangah a veisa thu khat bang maw, ka va tai ngeingai uh bang. Hi in a gal pana lawmpa bang ci ta maw, a bang ci lai ta maw, i pai kik ngam ta maw ci hin. Inn lamah sinung khawng, zana nading khawng om le kihanciam gawp pong in a mate. In a pawlkhat bang lawp lua kisa dak gingaih tak ciangah inn a ciah velvel a le a lai sai nitak ciangin ah pai nading om cia cia le a pa na hi cih dan khawng hi inah. Leitungah i muante Pasian in kei kia a kei guaka kicing hong sa lo ahih ciangah hong huh dinga zi hong pia ahi ve. Ahi na, khat bek kilawmsa lo, a semkhawm dinga hong piak hi. Hin, tua mah banga Sia Thang Ta zong pen zi nei nai loin amah zong a huh ding tawh, tu laitaka kua a huh ding hiam ci a kisinsin laitak hi inah. Zing ciang zong mopawi om din tua dan mah in huhna kisam vive khat dan tuak hi ve. Lengtong Pau, Pu Lengtong Pau nun kei bel a tangval hi nawn loin a tangval hing ci inah. Hi in i tangval val le zong kitangval suak thei inah. In huhna kisam ci hong gen nuam hi nge. Mi khempeuh hong kihuh ding pen ki-ut hi, hong kipanpih ding ki-ut ei lamah. Mate, hin kua tengin hong panpih ta maw, khatpeuh in thang pia le zong tha kingah e. Hin i lungkiat mahmah laitaka khat inah tawmcik khat hong cih kiau ding cih khawng kilunggulh mahmah ahi ve. I gei-ah i dah laitaka mi tampi hong om ding, mi tampi in hong nguap ding, na nasatna i thuak laitaka i gei-ah hong tua thang pia ding, thu hong etsak ding cih khawng kideih ahi ve. Tua pen ei guaka kicing zo lo, ei beka bangmah sem zo lo i hihna hong kilangsak mahmah na hi maw? Tua ahih maninah hih i Lai Siangtho sungah hong genna ah huhpa hong gen pen, hong huh ding cih hong gen pen i Topa Pasian, amah pen kei hong huhpa hi ding. Mate, huhpa hong gen pen na nu na pa, na zi na pasal na muana, na sanggamte zong na muan leh hong huh zo kinken tawntung lo ding hi. Na lawm it pen zong na muana leh maw, mi tungah huhna i nget takteh, mi tungah i va koh takteh, khatvei nihveina bel kingah napi in a thumveina khawngah zong gina kei si e cih khawng hong pai ahi ve. Lawm, lawm aw ei cih khawng a ei mahmah in hong kici thei maw? A tua a kici teng mah huhna kisam hi ve. Tua hi tak ciangah a mi khat le khat huhna a kisam teng mah kihuh inah kipanpih inah i hih theih zat i kipanpih hang kicing zo ngei lo. Tua ciah huhna a kicing hong huh zo taktak ding pen khat kisam a, tua pen i Topa ahih lam i phawk ding thupi hi. Amen. Amen. Tua ahih maninah Jeremiah a lian 33, a neu 3na sungah bang na gen hiam cihleh, kei nong sap le kong dawng kik dinga, na theih ngei nai loh a kimcip thu lianpite kong gen ding hi ci. Kei nong sap leh ci se ahi ve. Hong huh dingpa Jesu pen nang tawh hong om, nang om khoppih napi in, ahi hang amah hun na piak loh, amah na koh loh hun khawng tampi om thei hi. I Topa bel eite hong huh dinga, haksatna, dahna, natna, satna i tuak takteh hong huh ding a kiging tawntung, a baihsan om hi napi in nang va ko kha lo sese. Tua bang nuntakna om thei hi ve. Gentehna in ah gen le hang. Mangno pai dih aw. Pa Mangno. Tuni amah pulpit tunga a drum tum lo bek maitai takin nuisak dih ni na. Pumsian tawh na ni un no tegel. Sili petaling vel pawl. Khat tangval khat papi hi ei. Musician te hin amau zong i zat ken zel kei le mete, zap yang bang em tuak lai zen ei. Mailam ah zah, no nang pai ve le. In, Mangno in ah van a gik mahmah khat pua ai ve. Ahi hanga zia Pumsian in zong umpih ci ni ei. A ompih pen Pumsian, Nausian nong kicin, Nausian ci leng la ei sang uh zaw cih khawng hi thei zel in maw, ama zong in Nausian ci pong se i cianga, nungakten zong u Nausian ci se in a, tua zong a tuam khat hin, no hi sam nop dandan ci ni, ko bel Sian, ahi zong in ah Pumsian, ahi zong in ah u Sian, ahi zong in ah khat peuhpeuh na kici le lung in a mate, in ei kitel siam ding i kiho nak le, ei, nang pa i kici le i kitel siam ni thupi hi lel in a, in amau tegel vak khawm hong vak khawm dih vo le. Na siam uh diam, model siau dih vo. Tonkhawm napi uh in ah, hih tengah Pumsian in bangmah van pua lo. Mangno in van pua, a van gik mahmah pua. A lawmpa tawh a tonkhop gige hang a lawmpa lah mangno in hopih se lo. Ka van gik lua hong dawn o la ci se lo. Mate. A lawmpa i a tonkhop gige paipai vakvak ve ua. Tonkhawm gige napi uh a omkhawm gige napi uh a lawmpa kiangah huhna la ngen ngei lo. Tua takteh a lawmpa in hopih ta le dawng se lo, ama tumtaka pai. A laisai ka van gik ta kei, ka na hih ta kei, ama i haksatna teng bek pulaklak. A gei-a pan pumsian in hopihpih napi in mangno in ah dawng ngei lo. A lawmpa i hopihna zong za lo. Ahi hang lah a nih uh lah a vakkhawm lah hi si a. A nih uh lah omkhawm tukhawm. Tu ve ua. Tukhawm cih leh tu ding, ding ding cih leh ding ding hi lian. Zong tukhawm uh. A tutkhop hanga hih tengah pumsian in a lawmpa hopihpih napi in mangno in a lawmpa i hopihna ngai tuan kei leh bang a khiatna om. Ahi na. Van gik mahmah na puak laitaka Jesu Khrist in nang pen na van a gik lua hia bawi, kong dawn dia a cih khawng takteh nang ama aw peuhmah na ngai loin nang i haksatna teng bek na gengenna teng tawh Topa hong hopihna aw na zak theih loh hun tampi om thei ve. Na gei-ah a umpa phawk lo. Wah, USA a omte khawng phawk kei kei. Mate. Halleluiah. Tua hi tak ciangah hih tegel omkhawm gige napi in kihopih ngei kei mawk leh, kipaupih ngei kei mawk leh, mangno in a van gikna, a lungsim gikna ahi zong a van puak teng hong dawn ve maw va ci ngei kei leh bangci kidawn thei ding. Hih tengah in ah pumsian in ah hong dawn nuam ing ei, na van gik nungsuan dia koi lawm, kei kiangah zong hong koih o, keiman hong puaksak ning ei ci dingin hopihpih ta leh hih in dawng ngei mahmah kei leh, mangno in na hopih mahmah kei in hih pumsian i hopihna aw na ngai tuan kei leh a kidawn thei tuan dia. A kidawn thei tuan dia. Hih in lah dawn nuam kei. A dawn nop hanga lah aman dawn khuan pia lo. Khatvei takteh i nisim nuntakna i kalsuanna tua bang hi thei hi. Pasian in ah i van gik hong dawn nop nak tam lua. Haksa na sakte. Ahi hang nang na gei-a om pen hopih kha loin a galate tungah phone sung khawng pana pulak complain hi den kei mawk. Tua hi tak ciangah hong dawn ding pan hong dawn thei lo. A mite in lah hong dawn thei lo. Tua ahih manah a thanem lua na hi ve. Na lungkiat loh nading pian lungkia e. Bang hang hiam cih leh hih na gei-a a ompa phawk kha lo na hih man ahi ve. Maw, omkhawm gige napi a, mangno le pumsian omkhawm gige napi a kiho ngei kei in, khat in hopih in khat in ngai tuan kei leh a mawkna hi na pai vo leh. Hi in ah, hih tegel i genna pen ziah en a ton, i tonkhop gigena Jesu in ah lam na pai ciang zong paipih ei. Na lup takte zong na gei mah om ei. Tua Pasian pen Emmanuel Pasian, eite tawh hong omkhawm Pasian i cih pen mun khempeuh ah hong ompih napi in, na haksat hun takte, na nopsak hun tak ciang bekah Topa in hong ompih hi peuhmah lo ahi maw. Worship laitak bekah Topa in hong ompih peuh hi peuhmah lo. Pasian min phat, na lungsim khempeuh sungkhia a Topa tung na ki-ap tak ciangah ama ompihna a khansa hi zaw na hi ve. Ama hong ompih lam a tel pan hi zaw na hi ve. Tua tak ciang na van gik teng hong zang hi pan ahi ve. Ama hong ompih lam na tel loh, ama hong hopihpih lam na zak loh tak cianga na van gik a zang kik dim laitak pen hong kidawn thei lo, zang thei mahmah lo. Tua pen kua kisam hiam cih leh ei a kisam hi ve. Tua pen kua tungtawnin en ding hiam cih leh hih tengah Jeremiah, kei nung sap leh a cih mah banga Topa Jesu in ah micina tampi tak damsak khinta. Dawite zong tampi hawlkhia khinta. Gunkuang tawh, nungzui teng tawh gunkuang tungah kahto in ah hong pai laitakun, nungzuite in Topa Jesu na hopih lo, a gei uh ah om gige napi in na hopih kha lo mawk uh ahih manin i Topa Jesu pen na lumhit, na ihmu hithiat mawk ahi ve. Nungzuite in huihpi le guahpi hong nun ziahziah a, hong kipei ziahziah takteh Topa Jesu hopih tuan nai loin, phong tuan nai loin, amau i siam theihna, amau i hih theih tawpna tawh hih cih taka hi in, a hih zawh nawn loh sih ding dong ciang a tun ding takteh Topa, kote a si dingin hong deih na hi hiam ci lai mawhsak nuam lai zen ahi ve. Maw, mawhsak nuam lai zen hi. Khatvei tak ciangah i nopsak luat hun takteh, ei siamna, ei hihna, i neihsa khang khawng, i thupha teng, Pasian hong piak thupha teng khawng tawh nuamsa lua i paipai laitaka i gei-ah ei tawh hong omkhawm den ahi Jesu kihopih kha lo thei ahi ve. Tua bang hun takteh haksatna kituak, tua bang hun takteh lungkhamna hong tung. Tua pen Topa in ah a tate hong gawt nop man hi lo a, amah i phawk ding, amah kiang i zuat ding, amah tawh i kiho ding hong deihna na hi zaw hi ve. Halleluiah. Amen. Nungzuite in amau i siam tawp tawh ahi theih laiteng uh Topa Jesu phot ding phawk kha lo ahi ve. Amau hih theih tawpna teng khempeuh a bei tak cianga Topa cia ko pan mawk uh ahi ve ua. Tua hi ciah i nisim nuntakna zong maw, nang siam tawpa na kipekpek khawng zong om thei hi. Zan thapai a Topa hoihna na ngaihsutsut ding sang, nang i khuak tawh ngaihsunsun, ngaihsunsun. Zingsang tua teng tawh na ngaihsut na ihmut lian pen zingsang takteh na thawh liana maitai zo lo, nipupin tuan hong hawl, lungdam zo lo, lungkhamna bekbekin nisim na nisim nuntakna sungah hong tuam ci pai ve. Tua pen bang hang hiam cihleh, na gei-ah Jesu om gige napi a, nang tawh Topa omkhawm gige napi a, na hopih loh man na hi gige thei hi. Tua ahih manin i kiphawk ding, ei tawh hong omkhawm i Topa i gei-ah om kei a i ihmusak kha hiam? Maw, i ihmusak kha hiam? Kei nong sap le kong dawng ding a ci i Topa kamciam hi. Amen. Amen. I Topa na sap le hong dawng ding cih a om gige pen sam lo, mi sam den, piahtana khatpeuh nei lecin, lungkhamna khatpeuh nei lecin, haksatna khatpeuhpeuh tuak lecin, i Topa na koh ding sang midang na koh takteh na lungkhamna hong kibehlap lel. Tua ahih manin ah hih tengah tha kong piak nopin, nungzuite in ah Jesu a phot mah bangin ei na zong eite hong huh zo ding pa, hih leitung mite hi lo, i Topa ihmusak man lo a suna zana i phot ding a kisam hi. Amen. Doctor Yonggi Cho i teci panna, biakinn a kipat cil uh a, Seoul khuapi gei-ah a om mualtung khatah amau dawi bia zongna om uh ahih ciang uh a, tua munah biakinn kipan dinga ka kithawi uh leh, tua dawi biate in ah hih pen ko tangtawng a kipanin ko i mun luahna hi. Tua ahih manin ah kha khat sungin ah na kituah kei uh leh na biakinn hong satzansak ding, lakkhiatsak ding ci. Ho thengthiauhna ka ngah. Kei la tua laitakin ah a lawhcing la hi nai peuhmah lo, a kipan cil i pan ka hih manin ah haksa ka sa mahmah hi ci. Kha khat sung hong pia uh in ah, na Pasian uh Jesu pen a nungta takpi hi leh, hih mualnuai a nutate, a cinat mah, a cinat zawh a sawt mahmah hih nutate dam ding, thu ngetsak inla dam ding. Maw, amau a kikhel zawh a leh hong om nung in ah, hih na biakinn uh suksiat nading panin hong suksiasak lo ding hi ung, ko taikhia ding, ko kihem ding. Tua ahih kei leh lah no kihem ding ci a, in ah, thupiakna ka ngah uh in. Tua ni a kipan a Topa tawh, ka Topa ka ho, ka cih nading thei lo, Topa ka hopihpih, ka hopihpih. Ni 30 sung thu ka ngetna sungah a nupite kiangah zong pai zel, va pai zel in, amau a dawi a siampute zong tua nupite kiangah va pai in ah, thu na ngetsak a leh, amau na sap peuhmah leh, dawi, no hong cing dawite pen hi in ah, tuate na deih lo ding. Tua hi tak ciang na nuta uh a si ding ci a va thengthiauh veve. Tua ciang uh a, Sia Yonggi Cho, Doctor Yonggi Cho pen a va pai zel tak ciang a, kuaman letkhan lo. Nutate in ah thugen ding, thunget ding nangawn Yonggi Cho pen hun kipia zo lo. Bang hang hiam cih leh a dawi a siampute nong uate nuta pen na thengthiauh, na genkhol, dawite heh ding cih hi lian mawk ahih ciang a, si ding cih tawh gen ahih ciang a, amah zong va pai zel in ah thu ngetsak in, a inn khawng kha phiatsak in, an bel ahihna teng khempeuh a cinat zo sawt ta uh ahih ciang uh a, na nam keu in ah tua teng khempeuh zong ka puahsak in, tua khit takteh inn ka cian thu ka ngen. A zing ciang a lamdangna khat peuhpeuh hong pian kei a leh, maw, a lamdangna khat peuhpeuh hong pian kei leh biakinn hong kiphelsak ding hi ta. Tua leh kei zong zan a thu ngenin ka om leh tawmvei sung ka mengmet kal in ah gulpi in ah deihtak a hong lengin hong tuam ci mawk ahi ve. Gulpi in hong tuam in zan a kila in kam tuam pau tua deihtak thu ngen, thu ngen, thu ngen in, Topa nang lo a hihte zawh nading om kei ci-in ka hih citak a ka buan a leh tua ka zawh lian a khua hong vak lian takteh in kei bangmah ci loin tua kei hong buan pen na taikhia in ah, a mipi a hon a hong pai ngeingai in, Tua ciang pawlpi mi nupi thungetpih tengin sia en aw hua teng i biakinn phel dingin hong pai ta hi lo maw? Bangci mawk ding? Eite bangci mawk ding? Ei koi ah kikhawm ding ci-a nupi teng bang lungkham lua thungen teng ka om ngeingai laitak uh a. A cina lup cih taka a lum, a kum zawn mai nutate, a nuta uh a khe tawh hong pai ci mawk ahi ve. Khe tawh hong pai in ah amah zingsang nai 3 a gulpi tawh a kibuan pen, zingsang nai 6 khawngah a gulpi a taikhiat pen, sia aw tuzan ah ka ci teng sa lum gawp in ah zingsang nai 6 pawl in ah hih ka natna tua a dam lo khempeuh thakhat thu in ah pheksa hong bei lian ci mawk e maw. Hong bei lian. Tua ahih manin ah na biak Pasian pen a nungta Pasian hi cih sang ka hih manin ka nuta in kong pai uh a cih a kipan a, a biak ka biakinn hong kiphel lo hi cih a biakinn tawh kisai a teci a panna simkhak ka hi ve. Hih tengah bang om hiam cih leh guai, kumpite va ko le zong amau om masa zaw hi ei zong ci mai thei. Uliante sum le pai neite ahi zongin ah bangci le zong kingah lo mai thei. Ahi zong thuman tak tawh Pasian vangliatna tawh buaina omna munah gualzawhna na om hamtang ahi ve. Halleluiah. Amen. Nungzuite na zong tua bangmah a, huihpi in ah a nawk gawp laitakah buaina om mah leh Topa in nasepna a vangliatna lamdang mu veve hi ei. Gunkuang tuang khempeuh in huihpi tuak kha lo ding ahi ve. Ahi zongin a tuak kha nungzuite in Topa in nasep a vangliat a lamdang mu hi. Tua ahih manin ah na nuntakna sung piahtana tampi om thei. Tulaitak zong Pasian bia dingah nong pai hang na lungkhamna tampi om thei. Tua khempeuh pen Topa vangliatna na muh nading hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Na singim lunggimna, haksa na sak ngeungauna, na khuak mahmah, na ngaihsut takte zo ngiat lo, tua khempeuh pen Jesu i photna suak ngiat ta hen. I Topa kiang i tonna suak ngiat ta hen. Tua hileh tua buaina munah a lamdang mah hong kilang veve lel ding hi. Halleluiah. Haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei ci hi zaw hi ve. Amen. Tua ahih manin ute naute, tua a lamdang Pasian vangliatna, a lamdang Topa in na innkuan sung nasep ding, na mabanah ama geelna, ama khutmate na muh theih nadingin tua haksatna huihpite hong nuntakte taisan ding hi peuhmah lua, huihpi a daisak theipa Jesu i koh ding thupi hi ei. Amen. Nang hong huh zo ding pa, huhpa ahi tua Kha Siangtho, huhpa ahi eite hong gumkhia, a nuntakna nangawn i silua hong piakhia i Topa kiang i zuat ding thupi hi. Amen. Amen. Israelte Amalek mite tawh a kido ding uh takteh Moses in bangci mawk hiam cih leh, Joshua aw, mite tengkhia inla, mite samkhia inla, nang zingsang takteh mualnuai lamah galdo ding va kuan inla, kei mualdawn lamah va kahto in, ci mawk ahi ve. Kikhen lian nasep ding. Joshua in ah a galkap teng, ama phuaih mawn khat thahat teng tawh va pai in Amalek mite tawh kido nading munah va pai. Moses ahih leh Aaron tawh, a nasempa tawh a thum uh a kahto, mualdawn a kahto. Tua munah bangci hiam cih leh, Joshua in galvat a do ziahziah laitakin Moses in a khut lam a, a khut a niam semsem, a khut a niam semsem leh Israel mite in lel semsem hi. A khut a khiat semsem leh Israel mite nungkik ziahziah mawk ahih manin, Aaron le a zuipa in thei mawk ahih manin ah, ei, Joshua lamah behlap ding hi kei ei, Joshua lam koih ding hi lopi, hih Moses i huh ding ei ci hong tel uh takteh, Moses amah mi ngaih manin khut lam tawntung pen zo lo ahih manin ah, a dinna panin ah a gim luat khak lecin suang tutphahsak a, tua pan ah Aaron le a lawmpa in a khut lapsakin, tua ni bup khempeuh Israel ten Amalek mite do zo hi. Amen. Na pilna, na sum na pai tawh na ngaihsun, na geel tampitak, na lelh semsem, geel semsem, a hoih pen dia ngaihsun, kisia semsem, na vai khempeuh a hoih pen dia ngaihsun, na geel bang piang thei lo. Hoih lo semsem, a bangci peuhmah le Topa, i Topa phong kha lo a, a galkap lam tam lo kha hi kha ding hi. Tua munte pan i kiphawk ding thupi hi. Maw, galdo zong om ding, ahi zong i khut lapna a tam zaw ding Topa in deih ahi ve. Amen. Amen. Hih tengah worship makai ding khat, la hong bawh thei lo phamawh, la hoih tak hong sak thei lo phamawh mah ahi ve. Ahi hang tua sangin ah Topa mai a khut lapna kisam zaw hi ve. Amen. Laibu sima thu tampi tak ka sim kei a, hun zat nadinga genteh nading thu tampi tak ka kaihkhop ding pen kisam mahmah ahi ve. Ahi hang tua sanga Topa mai khut ka lap ding kisam zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh eite do pen huih lak khanin a kimu thei lote hi mawk hi ve. Zana na ci hong natsak theih nadingin, lungkhamna hong puak theih nadingin nang i mittang pana na muh loh ahi huih lak khanin ten na tate khong zan khat thu a ci na sak ziau cih khong pen, mate, zan khat thu a lutang na ziau, a ci na suk ziau cih khong pen huih lak khanin ten hong ngimngim cihna ahi ve. Hong leng ziahziah. Tuate lak pan Topa mai-ah khut na lap siah, tua huih lak khanin ten hong zo ngei lo ding hi. Hong susia zo ngei lo ding. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah eite hong huhpa Pasian in ah eite hong huh nuam mahmah napi in, eite hong panpih nuam mahmah napi in, eite innkuan sungah i maban a ding nasep ding aman gelsaksa, vision hong piaksa tampi tak hong zawhpih ding om khin napi in, tua hong zawhpih ding huhpa sam kha lo, huhpa va ko kha lo na hih manin na gel bang, na up bang hong piang lo hi thei hi. Maw, tua ahih manin i gei-a a om Jesu pen ihmusak loin i phot tawntung ding thupi hi. Amen. Amen. Late nambat 37na sungah a neu 5na ah, Topa tungah na vaite ngapin amah muangin amah in hong sem ding hi ci lel hi. Halleluiah. Topa tungah na vaiteng ap in amah muang ding cih takteh na ap khit nungsangah va saisai kul nawn lo ahi ve. Muang ding, aman hong sem ding na muanna tungtawna. Khatvei, 2012 kuma vision khat Topa nong pia in ah, ka nasepna pana na zong sem kawmkawma Pasian min phat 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 in, Pasian min i phatna suang thusim tampi om pen, amah i phat nak le Topan a thu tampi hong guangguang ahi ve. Nasep ding cih khawng. Ko zia worship kha thak thunget tu sun zong a nei hin, worship laitaka Pa Liam in thu gengen e maw. Ama sungah Topan thu guangguang hi ci-in kei bang ka lungkim mahmah lele. Amah goltak dingah ong ke gen kei mate. Amen pek ke hi pah lel. Thu a guang khat om kei le kimot gen thei lo ahih cianga. Tua ciah phatna sung khawngah Pasian min phat Topa tawh hun i laklakna sungah Topan thu hong guangguang ahi ve. Tua hi ciah Pasian in ah vision khat hong pia in ah ka lawmte tung ka gen leh sem zo kei ni teh hong ci pah mawk ahi ve. Mawk peuhmah. Nang na tun zaw sawt na hi nai lo, piang thei lo dipi. Mite amau tek a om khin zihziah hi lo. Tua pen bang hiam cih leh tua ZCYCM, Zomi Christian Youth Combine of Malaysia. Tua hi in ah Malaysia om khangno teng kipawlkhawm ding, biakpiakna piakhawm ding, i sep zawh lohna lianpi semkhawm ding. Amau hi zo kei inteng ci pah, nget tak ciang ua la muanhuai mawk ka hih cianga. Hi in, i pawlpi lah 2012 khawnga kuaman zong hong tel lo nai lo ci ni maw. ZCA pawlpi a koici dante hi ang kici lai hi in. A kei zong kuaman hong thei cih thadah i pawlpi mi bup in zong kithei nai lo hi lai ahi ve. A hang Topan vision pia mawk ka hih cianga hih pa pen um thei nawn lo hi mawk ahi ve. Bang hiam cih a pia pa Topa hi ciang mi tungah gen leng lah amau bang ci, sem zo kei ni teng ci pahpah mawk uh hi ciang ua. Ina a bang cih ding Topa ci thu ngen, thu ngen kam tuam pau, thu ngen ka nasepna mun mah van khatvei tak cianga tot ngah kawm zel a van pok kawm a Satan gual lel in ta ta, yu bania sohaya macam mana hi pa ta, Satan gual lel in tai ta hi veve lel ahi ve. Phat veve khawl lo. Kam tuam pau zel. I nasepna bel khuk ding ngeungau a khut lam ci bang kingai het lo hi ve maw. Nasem kei leng zong kitawng ding hi pah lai ahih tak cia. Nasem van puah, nasem van lik, tua teng hanga zong ka khan lian ding laitaka kei Malaysia tungin a khang nawn lo. Takpi e. I pawlpi mi ngei ahi Sia Kam Sen pate, tua takte Siapa Piang Nung deuh a leng khinte pawl hon khat hong lut uh ahi ve ua. Hih teng a sem nawn lo ding, hih teng a sep sang. Hi tai amah bel. Hin tua laitak upa sem ngeingai uh in. Hih pawlpi ah. Amah nizan uh pen nak gitlo lo mahmah i cia. Inn lam a ciah vingveng dingin sehnel luakluak ding ci zezen uh ahi ve ua. Haksa sa lua i ciang ua. Khasum 750. Nai khat OT na sep le pek thum. Ci khang ina. Tua pen zingsang minute 5 na na uh cia le nai khat hong kat cihte pawl ahi cia haksa kisa mahmah in tua mun pen amau nusia mai. Ahi hanga Pasian min phat haksa sa pipi a biakinn lak kikhawm nuam teitei, pai nuam zel i tak cianga, hi in khasum 750 in sap, in piak lo, an piak lo hi lai maw. Nuam hi ve tua pen. In piak lo, an piak lo 750. In tua tawh a kiding tiuteu hi in. Tua munah Topa ka phatphat leh, a tua khasumte sanga Topan vision a hoihzaw, nasep ding a lianzaw hong pia hi. Amen. Amen. Halleluiah. Bang hiam cih leh ka gei-a om pen ka hopih sima, ka gei-a pen in ka sep, ka hih hihna tawh ka hih zawh loh ding thusim, amah nak hauh lua in amah hong zawhpih ding pen hong pulak, hong gengen, hong gengen, hong pulak lak nuam hi zen ahi ve. Halleluiah. Mawk peuhmah. Vision nei nai lo i om hi a, i teng lek pan. Om sam kei ni mete guai. Zi neih ding vision hi ngiat a ci khawng zong om mai thei. Pasal neih ding khawng mete siama cing no. In nunga leadership te, ya, Sanui Velocity, Sanui Velocity zenzen kei e. Bang ai ta. In Samalin one, one Samalin pen maw. Tua pen le a nuai-a pen ah in nih om ai ve. A tunga pen bel a gol pen hin. Vision tawh kisai a ken biakinn ding va etpih e. Vel cih ta vel. Hih pen kimawlna hih lamah ding pawlkhat. Hih tengah mucu lam tawh kisai naupang 300 400 a ta ding cih khawng. Hih tengah college ta hih, tan lang panin ah tan 10 le tan 2 ciang. Tua takte hih lamah Bible college ding cih khawng. Gelna a om zihziah khin hi ta. Halleluiah. Amen. Topan sungah upna om kei le tuate hong kimawk pulak lo ahi ve. Halleluiah. Hin. David Kim in ah, ai sia. Tua le kei hih a pualama van zuaknate khat, sammetna sai khat. Hi lian ahi ve. Na sia mahmah sa. Aman hong khamkhol. Ei tawa security te hopih hoih tak hong en lel vo. Na sep suak nop uh leh. I lai ei ve. Topa tawh hi zo ding. Vision i neihte khawng, nang kian le cin nang sep zawh ding khawng ni peuhmah leh. Kei bang kei sep zawh ding ciang bek gen leng bangmah sem zo lo ding e. Mate. In, zi kinei ding. Nidang sia gen in, inn lam a om leng zi nei dingin ah, ta nei dingin, puan tenteng dingin, za khong teptep dingin ci hen ah. Tua bang phawk zazen kai ve. Inn lam a om leng, i hih ding mahmah om lo i tak cia puan ten khat teng dingin ah, za teptep ding, ta nei zihziah ding khawng ci mawk in. Ei hihna in peuhmah le hang maw. Leitung i zawh nading i mihing hihna tawh bangmah om peuhmah lo. Ahi hang Topa tawh i hih nak leh leitung zo hi ci-a Lai Siangtho mun khempeuh a kipulaklak a kigengen sawltakte pen ngabeng khawng na hi mawk uh ahi ve uh a. Doctor Luke te khawng amah bang ngabeng khawng zong na pa veve hi. Amen. Tua hi teh cianga nang hihna tawh a zo ding hi lo in, Topa hihna tawh a zo ding nu pa na hi ve. Amen. Tua hi teh cianga nang ciang tawh a kituak vision ngel lo ding. Pasian tawh, Pasian hong zawhpih ding, Pasian lo tawh hi thei lo na cihte bek vision a nei ding hi lai na hi ve. Tua hi kei leh khantohna om lo. Mate. Lianpite bang a tua puan khuikhui tawh kikhangto lo dih ven. Maw, amau a puan uh a tuam kha dih lai in ah. Khuikhui hi mawk ahi ve. A tua ciang peuhmah tawh hi leh pen bang ciang i gam zun zo ding. Ei, halleluiah. Tua hi tak cianga ei hihna ciang tawh bel i zawh ding bangmah om lo. Ahi hang i Topa hatna tawh kizo thei, i Topa hih zawhna tawh eite leitung a lumlette a suak zo ding hi hang ei. Amen. Tua hi tak ciang na khuak lam, na mit, na bil a zak lam peuhmah sisak ngiat ding. Topa nang lo tawh hi thei lo, Topa na photphot lo a, Topa lo tawh na khuk na zatzat lo a, ahi lo ding, ahi thei lo ngiat dingte mah gel ngiat ding, tuate sem ding. Tua hi teh cianga hih tengah hi in ah thu tampi tak gen suak hang in ah, hi in Topa tungah na vai teng ap in. Mate, tua vision, tua Topa nong piak khempeuh ap lecin. Kibang mual tungah khatvei 2013 a youth camp bawl ding a cih takteh youth company sum kinei lo ahih cianga, hi in ni 10 sung off day company ah ngen in, tua takteh ka nasepna bel kilaih ta. Ya, patungte pawl tawh GMV ah ka sep lai uh hi in. Va kahto in ah mual tungah thu ka va nget leh bonus ngah lai zen kai ve. Tua bonus pen tua ka dinna hi lai hi. Bang hiam cih leh kei a youth combine dingah sum kisamsia ding ahi zong vai nawngkai tampi tak om a cih takteh va kahto in a thungen ka va pai leh Pau Thawn in nite pawl hon khat tawh kimu ngei ngan, hih teng kua teng hi peuhmah ding a le nupi hon khat ka cih teng tawh va paito. A tua ni ka tun ni uh an ne, khauhsuai le buhsih tawk ziahziah pah lawmten in sikkeu kipia tuate zang thei lo cih khut tawh vik ziahziah pah. A bang cih peuhmah ding, nek hawm kihawm deih zahzah eu ziahziah. A zing ciang lawmten bel hong thei tai ciang a, ei a i dan pen hong thei tai ciang a, nek hawm hawm uh takteh deih zahzah ngeusak nawn lo, deih tak lemte tau ei ua. Thu ngetsak ziahziah, thu ngen khawm ni ci thusuak kong ngah tau. Lu pan a hong tuan hi photphot uh ei ve ua. Hih pan a maw, ka mel a hoih zah ding zong a hoih semsem hi na. Hong tuan ziahziah si peuhmah ni ngei hong hi nawn kei vu, ka lu zan di lo maw, tua bang nung tot uh tak. Hi lo e. Tukum bei lian le nang pastor hi ding ci mah seisai. Ngia siat hon dan seisai a ci dan a maw. Sia ka len ziahziah dan a. Ko hi thei, kei pastor sem dingin zong ki-ap ngei keng. Ka hih leh evangelist ding. Vision kigen kei hi lo. Na man mateng ci mawk hi na. Man mateng a kisiansuah hi mawk ai ve. Aw, na cih mateng hong siansuah di ci hi zen hi. Pawlkhat in kawt ci dik hong zen maw. Ei zong kikhawh cih ta kikhawh zezai di mai pan a pawlkhat in tuantuan hi na. Tua pen Topan bonus hong piakna hi gige hi ve. Kei a tua dinga pai hi peuhmah lo. Mate. Ka va paina pen bang hi zen hiam cih leh a youth combine ah camp bawl nading, sum om nading, mate, sia ding a lem thei nading a va pai Topa tawh kihokhawm ding ka cih leh Topa in tua sangah a limci zaw kei hong pia mawk ai ve. A tawpna takteh aw le, aw le Topa hi zezen ai ve. Ka lawmten zong khah lian, aw le ka cih lian le maw. Hong len zihziah tengin khah lian. Tua le ka inn ka ciah a le ka nasep dan ding teng senpi nawn lo. Bang senpi nawn lo ziah tungpite ziah patungte amau om ngeingai uh ina. Lawmte sandan na pia uh ei ciang ua. Hin amau a khawl ding ciang ua, amau kei mai-a lut ei ciang a lawmte khawl ding kei sem ning cih la kilawm sam kei cin ka vek ua thuat in an ne khawm. Hi lai ai ve. Hi biakinn ngei hi na. Hin ngasa ne khawm in. Tua pana biakinn a am bangbang sem va kuan ning ei cin nisima ka va paipai leh hong kuansak suak hi vaw Topan. Amen. Amen. Tunin ka gen nop inah nang tawh a kituak lo pen mah Topa tawh kihoho, Topa tawh hun na lakna mun, Topa na kohna mun, na van gik haksa lua, na ngaihsutna na khuak khong tawh mate peipei nawn lo a, Topa tungah na va pei a, Topa tung na va puak takteh nang a pen bek hi lo in amah i zenda hong guan tak cianga nang a thiamthuam ciang bek hi lo, a limci zaw pen hong pai lai ai ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciah Topa in kei hong taisan ahi tam? Topa in kei hong nusia ahi tam? Topa nang kei tawh hong omkhawm lo na hi tam i cih hun khawng om thei hi. Nang amah tawh na omkhop lam kitel lo a, amah a hopih lo, amah kikuppih lo, amah hopihna aw a za thei lo na hi thei zaw hi. Tua ahih maninah hih in hih tengah eite hong uhpa ci ngam ni, um ngiat ding hi hang. Tua Topa pen eite hong huhpa ci um ngiat ni a cih mah bangin kei hong huh zo pen Jesu Khrist bek hi. Leiba tampi na neih leh zong kei hong huh zo pen Jesu Khrist bek hi. Amen. Vanleng neih ding khawng zong na vision ah om leh zong kei vanleng hong neisak zo ding pen Jesu Khrist hi cih khawng na upna sung pana na pulak kei leh hong huh zo ding pen hih leitung mi ah Zomite sungah vanleng nei om nai sam lo mate. Tua ahih tak cianga hi nang na upa le hong huh zo ding pen Jesu lo ngal a dang om lo ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ute naute, hih tengah tunin tha kong piak nop inah a dang tampi zong hi kei. Huhpa pen i Topa ahih manin tua huhpa hong huh zopa Jesu tung mah i vai teng ap a, ama tung mah i koh ding cih kong deihsakna hi. Amen. Amen. I gei-a khat ziau khawng tawh i kihopih a tam pen tung khawngah i vaite kigen ziauziau thei hi. Kiko ziauziau thei hi. Tuate sangin i Topa kiangah ko zaw a, i Topa mai-ah Moses banginah khut lam a, Topa nang loin i cih mah takteh a gualzo pan dingte ahih manin khut a lam zo ngiatin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i vekpi inah dingto in nai 9 le lang zong satto ta ahih manin a mate inah la khat sa leng lunggulh ing. In ka zaitha, in ka hatna Topa nangmah na hi, hong huhpa Topa nangmah na hi, ka zaitha ci-inah in phatna i nei dinga, tua khit takteh siapan lungdam kohna tawh i hunte mansak inah thungetna tawh